Abahlali bakulo masipala iBuffalo City kunye nabantu abasuka kwezinye iidolophu bazimase umsitho wokukhanyiswa kwezibane eBotanical Gardens eQonce ngempelaveki. Abantu kulo msitho nebekungavumelekanga ukuba ubutywala bungene banxiliswe ngumculo owohlukeneyo kwakunye nomxhentso logama abantwana befumene ukonwatyiswa nabo. U-Evie Wesimanga noneminyaka 17 ubudala nothandeka Fana noze kulo msitho nabantwana bakhe abane bathi bakonwabele ukuba kulo msitho. Umandi kuthi kuluncuthu because abantwana bethu bebestruglisha because besisithi ukuze bayifumane le vibe sibathathe sibase eMonti. Ndiziva ndichulumance kakhulu ndiziva ndonwabile ngoba ndicinga uba kuzawuba mnandi mani apha and ii-artists that ndizilindeleyo nguZuko SA, noNaledi Aphiwe nabanye ke abakhulele apha eDimazi. Iqela lomxhentso lakwikomkhulu likakumkani uSandile eMngqesha Amaponi nelasekwa ngonyaka ka-2010 ngukumkanikazi ongasekhoyo uNoloyiso Sandile nalo lonwabise abazimasi ngomxhentso walo wesintu. Umphathi weqela uNoyakhe Zweni uthi bayavuya eli qela liyinxalenye yalo msitho. Amaponi excited uba balapha, ava kamandi uba belapha. Le group ifomishwe ngukumkanikazi umama uNoloyiso, the late Queen Noloyiso, kwenzela into yoba xa esithi ephakama okanye xa ezawuthetha kuloo ndawo aphakanyiswe ngabo. Intloko kwicandelo lophuhliso lwezoqoqosho nearhente kumasipala iBuffalo City uNoludwe Ncokazi uthi lo msitho unegalelo ekuphuhliseni uqoqosho. This does not only attract abantu baseBuffalo City but neighboring municipalities azinayo into enjena, so bayatravelisha abantu from out of town bazolala apha because kuphume ebusuku, so uzawufumanisa uba ii-B&Bs zigcwele, ii-restaurants zigcwele, iigaraji njalo njalo. So there's a lot of business, but we also give a platform for artists, local artists, to showcase italente yabo. 3, 2, 1, Lo masipala uthi mininzi imisitho eza kuqhubeka kweli xesha leeholide zehlobo kwiidolophu eziphantsi kwawo. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguNandipha Mestile eQonce.